Bono no mocho koroyoroche noara. Mamu mwabo gagachibire. Noarechera prison Bosongo. Bono chibesa chaimukire chiaburire. No mwana oyo gakoreta amatemu nigaete. Abanyabiasara bategete bakanu chibesa cyabo. Skuru kyakoreta kuru. Alliance. Okay. Akanyora grade ki? A plane. Point irenga. Narachira around 81. 81, yeah. A plane of 81 points. Ukapata grade gani? A of 81 points. A of 81 points. I was looking at your result. Yani umesimamiza. No metesa hiyo. Do you know? Manchomo ligereria Bosongo Vibes Network. Unere botambe kake gasi etu no gutare binyoro na gukoretera ali agenderete. Egintu giukora tokonye ntwe no gwichuria gari eta maguta. Gari etu ichuria maguta ichore cha kurwabo ogotokurube binyoro right, left and center. Igoro tware Nyamira lero twachire gwikaige nsemo yabo gitutu igotore ward ya Kigogi a constituency ya Kitutu Chache North a county ya Kisii ngiki atorentera igakaka. Imagine omwana okore buya oeta form for amatemu onyora good grade oba admitted to alliance ogenda alliance okoro mokia oso omoeta amatemu onyore a plane of 81 points. Ekera ko anyore a plane just a month towards joining university. Mamo minori kuwaka ne school fees amanye kubwatwa agende echera aseki accidentally chibese cy'abanyabiasara abwata akaiberwa bakamubwata bakamusiekera echera. Bono ngakyo chako bugima, what comes into your mind? Mumurana araiga wate birengereri bitindi or depressed aseki iga etete from alliance kanyore grade kia lakini bono abana bande bachire university era taragenda aseki mamo mwabo gabwatire igarechera mamo mwabo garo munyabiasara bw'ekibando abanyabiasara bande bakamwachi bese ngagendo tugurire kibando kuruke hanja akaiberwa bono baganga bakamubwata bakamurutechera bono umwana uyisiekirete nyomba tari gukwana nonde na babute tabugo agatama kurusoba agachongi na kuru ongi na korno wabo bono twikire gaiga tutegete kogenda turategerere story yo bono bisiekirete nyomba tari gukwana nonde araire throughout tari gukwanira sokoro yaye tari gukwanira anko yaye omonto bwe kari gukwana nere mbabo mwabo na ndiri moigo bono gisiekirete borere is depressed. The next thing arabaso commit, I don't know if it's suicide. This is a very special case, kaka. Ntuko kora case just school fees, but this one is a very special case. Ntakete togende aiga go kuru Kisii oikembanda. Kero oikire mbanda osoe pare kogenda Kigogi. Kero oikire Kigogi e town osoe pare kogenda Nyakura. Kurumata oikeronge PAG. Kero oikire ronge PAG rogorasini niga. Epare ye gosoa guchichimo mutuma abwe kenyore kiabo no togosoa turategerere nganeye abagusi totegererango kakomanyete ne platform yebina totegerero nyeri ichiburi roro tokonyo mumro yo aichiko konya abana bandi. A plane is a genius igatigate chi point isato chioka akore kiregento 84. So that's a genius, kaka. Follow me as we get to listen and hear what's the problem. Mancho murigereria finally twaikire aria sinagotebia kaka botambe ngoteba ndiga bagusiba minto ego tugusange ngana nchega siana no gutare binyoro igasiye nyasa toire yoko na gutara na gukwana nabantu ba minto baro tware ngari Nyamira bogichora rero twachiriwe kachinseme kiga kya Marani Kitutu Chache North e county ya Kisii ingitoko karanturu kuna gutarira bagusiba ito twamanya somo chandore twasanga inseye ikarubu ato muchando tagwisiekera takuyo twaraje bweka yaya tebyo musani no nyamanga nabukire rero tebyo musani otari ayikwana nabakonyora muntu risika abo onyore ichibu aho tebinga yaya togende guchaiga onyore gwakonyekire rero na ikira igi story ne ra enkon sana ntegete turachi gusanga
and then from there tumanye muna togokonyera bagusiba minto story eraigere nkomono asomo yo bwogwancha toyetegerere torore ngaki togokonyana erinde egesaku gitu kyo mugusi kenyare egosuka busyo biyore baba biyam bono maitenda akuruke baba bono miakere ngwigire 16 nkikuruku ngoro kuchoisi kwambuka choisi kwambuka kinorike kino nagikuruku ngekora gekora egwadi nkego kitaro kigogi kitutu chache north Kisii county ena chiraiga emwandi geti asesimi totebi ngomugano mwenge iguru yo muchukuru yo ngakiure chakaye totebi kuru nse gutire ngora ayoite pole paka bona storera biyamano asogwike nje nabarangere tinimbwato omuchanda omuchukuru yone mama mwabo ngokora arenge biasara n'abanyabiasara bande bari gokora chibanda bakamwa chibesa achiko kuboyeri chibanda kurwa sakuru kugianja chibesa ichikaenda chigashira abanyabiasara aba bakaba bakomubwata kurweri bakamubwata twatugutira nane nibo kurwa mochie twaoniri chiombe bono omwana oyo oye nakoreta amatemo chibesa erenga chiarenge 1300 ngakichia iga ibere tunchira kare iga ibere tu esa kogora chibando ari gianja bono narirende twanyorete oiberu kakoirana gocha abanyabiasara abo bagataka komoita lakini bakamoira koti oino moise ko karenga nero omonene ige gasi yaye ne biasara byo biasara ya kubikorera ari kubikorera miruka nanya ngocha kigogi igaiga nabwato mugaka oye naro otatigarende bono nero engeiru abana bande mbakare esukuru bono naende gachiete agasaba eroni mpaka ritaya yaye garo omwani bono agachironi chiria abari bagocha basaba bono agachi mpaka ritaya yaye bono gachiete kogenda agakani buna besa teiyo bono na omochokoro oyo oroche noara mama omwabo gagasibire noarechera prison Bosongo bono chibesa chiaimokire chiaborire na omwana oyo gakoreta amatemu niga aetete abanyabiasara bategete bakanu chibesa chiabo batagete abakane chibesa okay omochokoro oyo nero omonene nero omonene ase omwana oyone bono nero okoreta amatemu amatang'ani ase omwana oywo sukuru ki akorete kuru alliance akanyora grade ki A plain chipoint irenga naro chira around 81 A plain of 81 points bono kurwa omochando ki otokire bono omochando otokire chibesa chiaborire bono omwana oyo otwarire stress bono ogesiekererete chikoni yane tari gosoka iga agotebana nabo areite kuringana ng'ina agasibire gisa chibesa chiaborire abana bamwabo chibesa chiaborire bari bakare esukuru bono tena bogima obo tinkoba ero igo gatamete korunka agachaka bono gaichiete korora agari na eriogi ndiro abanto bakona kobogerera abanyabiasara abwo agantamera gocha tari gosoka kwane nonde pi aye ngokwanera ari inche bweka nonya sokoro yaye tamotageti na inche igo nkoebereri naebereri gocha konyigorere ebigari igere omweri naende amari nabo aisiekererete igari igasiegete buna bono gochi timanyeti naki akora okorora igoro naende naki akorora okwana naye bono kogani kwa nkoroki emong'ina gaki na igo timbwati kende inche naende ondwarete nondigereri iga ndwarete gaki nare gwancha basamaria abaya bankonyera omwana oyo rika arakwe na omwana orache gokonya ense na omwana oetete buya bamokonye gaki agende esukuru mwancho omorigereria manyete ekara nacha iga ngo nacheta iga about 2 hours ago, in fact 3 hours ago, nabutire omochi oyo
egento nare gokora nekemo kera nachaiga nanyora ng'omomuro yesiekirete nyomba asiegeje chitirisa pi asiegete emerango pi abegete amache ebeseni abegete amagoro ime arairi natema kabisa gwaka omorango nasoa nyomba namanyora noare natemire gokwana nere for over 3 hours twagosoiri nonyeka twakwanire nere geka igabwate ebirengereri biratambe natemire komokwanera igabwate ebirengereri ebinene omwana okorete amatemo korwa Alliance akanyora A plane of 71 points. In fact, yekera nari kurigereria result ya yega 81 points. Result nari kurigereria result ya yega ati anko yesomera. English yabwate A minus, Kiswahili A minus, Mathematics A minus, Biology A plane, Physics A plane, Chemistry A minus, Geography A plane, and Business Studies A plane. Wona bagusiba minto and don't see a simwabeta. This is a very special case. Mwana oyo stress ya bwate nene komorangerinda aje gutukwanira iganga pira kina mwebereiri. I have tried my best to amukwanire na akire Kisii ase a few experts ba mukwanire ndo jenga nkoma chitori kuigwana bono chi stress ya bwate ni bere chuka stress yentangani igago chigosoka urigere risobo mama mwabu narechera tato mwabu nasabete chiloni abana ba mwabu na bari skuru agatama gocho babo mwabo obabo mwabo gaiga no ane ngombe teyo iska no nyine mboriteria igago soko urigere runa chikago chisimekira urigere ribuna mauga simekira iska oranga there is no hope totally ekikioka kia moira maisugusu na depression mono gesiekirete nyomba agakumeti aba gusini ngikiragere tutige omwana buno oyo mongaini ogocha gokonyense aisiekirire nyomba andonyo ari goso commit suicide. Why? Kaka nacha ga aba gusi torigiri chiu. I know the people watching me ntubwato musias kurukisi okuruko honorable Ezekiel Machogo Omeshimiwa Machogo. I am cabinet secretary of education. I want to petition you or request you. Ekena kie kesi obwenrete wa address. Ni mata bantu ba Machogo mondigereti asomo yobugwanje. Ekesi ekena kitotakire gushugulikira as urgent as possible. I know abana bandi ba report chi school bone bana tugokwana igara ngeri Kenyatta University. Stress ya kabere. Ebirengere biyaye biyarenga kore ekosi kurukunga medicine. Lakini bono ekosi arangeri iye kurukunga business. Taye takiti. Bono ya moiri stress. Aba gusi ni manyete if you have an alternative bono mwana yara konyeke please come out. Ayeburi come out. Inabongo ko ira bakasare gustumurangeri che bakasore. I know there are people aba gusimbara iska bari vice chancellor aba gusimbara bari chancellor iska to bwatera ne omwana oyo aso school asome. A plane is not a joke. 81 points, man. He's a genius from Alliance. Anyway, intara kora ntagete murangeria igabwa to bwa basana lakini ntagete nteme gusena to kwanere maetekere kwanere rebweka nari to kunyara kumanyanga ninki atagete. I want to plead with him that gusena soke it speaks to us na to kwanda mangana abira atato then to manyenge birengere biya mbiribie. Mwanchomulira finally. The student is here. Yukuru kutata marita msipi. Your full name. Kwa majina naitwa Mwerara Joseph Ndubi. Mwerara Joseph Ndubi. Tutikubalia tuchanganye ndimi. We'll be speaking English or Swahili or Kikusi where necessary. Now Ndubi, when I came, I found you sleeping and a bit stressed. Yeah. Shida ni nini bwana? Nilikuwa stress juu ya mustakabali wa maisha yangu. Jinsi ambavyo ningesoma kwa
kwa sababu kuna shida ya school fees. Alafu tena course yenye nimechagua ni kama sipendi. Nilikuwa nataka kufanya medicine kwa University of Nairobi. Lakini sasa nikapata nimechaguliwa ingine. Sasa sijui vile maisha itaenda. So hiyo ndio stress peke yake uko nayo. School fees na ukaitwa course mbaya. So course yenye uliitwa ni gani? Nitwa course ya something to do with business. Business. Yes. So uipendi kabisa? Sipendi. So ulisoma wapi? Alliance High School. Alliance High School. My friend, congratulations. Yes. Hiyo watu Alliance wanaturingia hapa nje bwana. Bwana mama anachukua microphone anasema I schooled in Alliance. Alliance ile nasikianga ni Mangu. Alliance unajua sio kama mimi nilisoma village school bwana. Huko ndani day school hata hadi sikuwa na viatu. Huko ndani inaitwa Nyabikondo. Huyu wangu yake anaweza ijua. Nyabikondo ni huko ndani kwa Bikondo Tony bwana. Wewe ni Alliance bwana. Hey, anyway, ukapata grade gani? A of 81 points. A of 81 points. I was looking at your result. Yani umesimamiza. No umetesaiga. Do you know? Yes. Do you know Esaiga? Yes. Yeah, so umesimamiza Chisaiga. Jones P. Sciences Chisaiga. Mathematics Chisaiga. Languages Chisaiga. Jones. You are a genius man. Congratulations. Now, kuna mtu anakusikiza huko na unajua baba Gusina baba education. Ezekiel Machogu is our cabinet secretary for education. Yes. Now, what if uweze pata medicine kwa University of Nairobi? Naweza enda university ingine as long as ni achieve dream yangu. Yes. Na hiyo umeitwa KU, Kenyatta University. What if maybe uende Kenyatta University lakini wakubali kukubadilishia ufanye medicine if that's possible? Is that okay? Yeah. I try it. You will try it. Yes. When were you supposed to join? I guess last week Tuesday. Last week Tuesday. Yes. So sahi hauna karo, sahi kosi yenye umeitwa huipendi. Yes, problems after problems. So tukipata muhisani mwema atusaidie pesa ya kujoin university, akusaidie kubadilisha course, your case will be sorted. Yeah, it will ignite the light which in me is dwindling. Yes. Wow. Mancho Moreria, that is the information. In fact, yomo sawa yoga etete. Ageta matemu bunenzara. You know, it's very hard konyora abana baetete in such a manner. Na mbono gukua na gaiga is a privilege. In fact, amaskani, because it doesn't talk to anyone. Na no manyete geniuses how they behave. No, okisiba minto, let's unite. Tokonye this young man achieve dream yae asome. In fact, mambiende na bagoja kwinyura nk'umuntu narukitika agacha gonkonya. Bono abarayi baito abantu barimo gwikera Ezekiel Machogu. This young man needs help. Mwiburi oye kwigunga nechera asibire. The father nere koranga bono ibintu byamubwatire izanebo bana bande bari chi school. You're the first born? Yes. Yes. How many siblings were high school? Two? Yes. From? One is doing KCC this year and the other one next year. Yes. Kakumaete, mama mwabo mumroyo is a very committed lady. No muntu rokore biasara biaye. Tabire cyo manyeteriri birechago ichariri nyasati kitikugo muranguo. Bono ngina garengereti ngomwana ubuna ukore school amoire achikomosome university. Lakini nde kwegure what happened na babo mwabatebire ibintu buna biabete birechanera akababuna abete akaiberu kibese kibiasara. One actually as we speak igabwatire, but let's believe nga nyasaye ngo korari enjira umumroyo iga anyore obokoy. Last interaction you could be having something to tell Ezekiel. You know Ezekiel is like your grandfather. Because omo ako uri ukinire Ezekiel in sokoro yao. Just a word to him, the cabinet secretary for education. Ningependa nisaidie ni achieve dream yangu. Alafu baadaye I also do wonders. Yes. You will promise to do wonders. Yes. Do you promise to help others? Yeah.
Okay. Thank you. Tikatuwe genenga the video we have done. God will make a way. Hakuna kitu kisichowezekana kwa hii dunia. Hata Biblia inasema Mungu ana sababu ya kila jambo. Whether good or bad, God has a reason. And who knows, maybe God is preparing your testimony. Yeah. You know? Unajua wanasema before a metal is used. Si unajua chuma ya kawaida? Yes. Inapitia wapi? Kwa moto. Inapitia kwa moto. Kisha pita kwa moto ikitoka, it's a metal. Huwezi hata kunja. So, wacha tuseme huko kwa moto. By the time you get out of that fire, you'll be a very strong man. Yes, perfected. Yes, you'll be a very strong man. You will become a motivational speaker, a very strong man. Utaambia watu, my friend, mimi nilifanya mtihani nikalala kwa nyumba 1 month. Lakini Mungu alinisaidia. Don't give up. Yes. Sawa sawa. Ukisha the very best. Amalita ngoro kwa Rogers. Gichana useka kasungura. Nyasaye huyu.